saa nane hadi saa kumi Monday to Friday. Kere nkoboka mami, naye bweka nkorota mami, tobute mpaka boire, ngwanche naende baka mami. Aria agenderete ase emetandao, chingero chiya aria akorekanire, erio komanya omosao bono na komokinia kebirengererio ime ya Ndizi TV, Gusii Urban Blaze, omoroberio ogogoikia ebirengo binde. Hashtag ekebemberi. Inee! Nomanyete ekeegwa ekiya orae omwana oo? Nokomoa chisemi chi'ekerero. Bono Skyline Friends School nero richibu riao. Aye omoibori, nesukuru ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro ase ogokonya aborokigwa. Nigo babwate pre-school eyio ere eplaygroup goika pre-primary two, lower classes chia grade one goika egrade gia gatano nomo, naboigo goika ekia gatano na kabere. Mbuya mono ase amarieta ngorokwa Felix Mayaga, director ya Skyline Friends School Kisii, egotoka omochie o Bosongo. Ritang'ani ntigang'ire ribaga eri, ng'akera abanafunzi baito ba class yaito bakora amatemo a omwaka oyo, ase omokia bakorete bagaeta, we had around 18 candidates, naende we managed kobaira bonsi pi to good national schools. Two, Tiang'ire ribaga eri ntebie abaibori baria batotegererete, baria batagete go admit abana January come next year 2024, tari esukuru yaito we remain open from Monday to Friday saa mbiri mpaka saa nane. Tara bono iga tokore interview omwana, togoadmiterie omwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline Friends School. Mbuya mono sana. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono bono mwanchi more on Days TV ekero rende totobwati ase mambia bono rituko riria rero riria Echuma lakini twataina nkobuna twarenge protocol ase nini gose emeroberi yaito ase nini ase eng'encho emeroberi emenge ere ase omosimo oyo bwe Christmas gose eudi emeroberi nemenge emeyega nemenge Naende okonyora abarai aba babegete emeroberio y'okwenekera ng'aki basukire gochia bosio. Rituko riria nagoteina nkonyora ntwarenge na Vicky Onderi ase estudio ase mambia bono iga, aande ekero abwate omoyega omonene rituko riangio ngototebia are ngai akanyobegete ekero bono okomanyana nomaete buna ebanana gose ritoke nditware ewine. Eyio bono togoika ase ensemo eria ya value addition, ng'a yaya tari ritoke tari okoiyeka gwoka gose ogotobi, yaya nabo okorirosia ewine gose orirosie ebinto binde korwa. Bono Vicky mambia nabwate omoyega oyio, naki ekero twamwariganirie ase estudio agotebia buna esafari eye yaye mambia nkonyeronchi nko nko nkonyeronchi are officially ase omobogani oyomo agochia gototebia ime ya Gusii. Igo tomache gotobwatia ase ebiro ebi tobwate ang'e ang'e enusu ensa iga torakwana. Aragoteebie ng'a kiabekire emeroberio ye rituko riange. Otakore ebiro ne chingaki tiga amoe ribaga, korende genda gotoma ochumbe ao ase enamba ya 0792192834 ase mambia abwo nigo ntore ase ensemo y'emitandao Facebook Ndizi TV News Digital na YouTube tonyore buna Ndizi TV News. Vicky, karibu sana bono Asante nkwanerie omwancho Ruto, moriri. Ehe. ako asante Brighton, Ehe. asante Ndizi TV, ase baria motamaeti ase amareta nkoroku Vicky Nyaboke onde Echararani, baria Echararani. momanyete botambe. And I'm the standing women representative Kisii County and the future president of the Republic of Kenya. And why I say this, I have to confirm to you today why I say all this. Inche bari buna mondigereti ng'a mache ng'umbu abanto baminto babosindiga bandigeti korwa US nimanyete, babo Dalton Grants bandigereti bono iga buna twakwanire bono mambia korwa UK, Patrick Pasham from US, Vision from Singapore, abanto baminto Harvey Gucha from France, Margaret Bates from UK, mwensi pi abasani bane. Nimaete nonya na egesongo nabo bono gotranslaterigwa. Ehe. Eh, agwo abasongo abwo nakwana, nabakona gokora mambia nabo bakare, Ehe. go present amang'ana aya iga na Vicky Pantasapul, eambassador eria yaito ya Grace. Ehe. Eh, abanto baminto nkobakwania mbuya more mwensi, abagusii baminto ase mwabete nkobakwania naende mbuya more. Eh, nko tiang'ire ribaga eri ria bene, kobatebia na kobaarigania ase omoyega o mambia, rituko ria mambia ria Jumamosi, rituko ria esabato, nari togotimoka lakini rende nkobaarigania, after twakorire ekanisa, ntobwate omoyega omonene aaria Camel Park. Mambia opresident yaito Doctor William Samoei Ruto ngocha are iga iga, Ehe. ase ekanisa yaito ya Cathedral, maate iga iga ya. Mosocho, Ehe. go- Cardinal koro- Otunga Cardinal Mosocho, Otungo, ehe. Mosocho go- gokora omochango bwa ogoagacha enyomba eria ya abagaka. Twensi noo twariganirie, mbuya mono ase oyominto Vicar General, ase oyominto Bishop, twensi noo tokare buna mwatwariganetie, noo tokare tobwati ase koagacha aywo na amagenderero. Na omopresident oito ntokwariganetie, buna botambe nkobatebia naki inche I work with the national government, I work with the county government. Totige kong'aina na eserekari. Neyemo. Neyemo. Baria mwachorete, nabwo abwo torabasapoti mpaka bakore. Motige ebinto ebi bono gokwana kwana naki, twarorire biki rero twamoroche bare na Raila, mambia to, abanto baminto, egasi yane, inche ase eng'encho mwang'ete kerogo, nokoenda gokwanera abanto baminto igoro ya amagenderero. Igoro ya Igo amagenderero. ande onsi noo ngotoka, ndabaeresa buya mono, eki natagete go clarify buya sana. Igo naende noo nkare, igo moma monganyo. Ah, nokare. Nonkare Magokora ande function. Naende ngokora tomanye koenda na aba abarai baria bonsi pi. Omoadvisor of the president Karisa Nzai thank you very much naende tokwana bono mambia naende togakwana igoro Ngocha are. ngocha are naende nere ogocha naba eprotocol yonsi pi ya Nairobi GPS naende namotebetie akwanere oyominto Doctor William Samoei Ruto ogwancha nere nabo oranyore ochire Mwene. oroncheranie. Vicky bono ekero twachakire. Eng'encho bono twachakire style eye. Twachakire bene. Yes, Vicky, eh, yes. bono eng'emanene na Mambia inki ekobwate? Mambia, naki eke ntaete koeresa? Inatakobaeresa na abagocha mbarabia, naende nkobaeresa ande. Lakini inki ekobwate? Egento mbwate noko launch a banana wine called Sovita wine. Omwana ominto, nonyemanyete naende nanyerete nkonyerora more. Nkonyerora tore. E Sovita wine. Eye ne ejeni yanchagete emiaka ikomi yaerire. Eke Ten tari years. egento kia igoro. Buna abanto bande morakagere, this is a vision. Ngoteba tono kera omonto ogotwara are evision, na vision ya omonto omwana ominto Brighton, nobody can take it from you. Nochaka korwa bono iga ningotebie genda ochake orosie, tokonyara. Igo eke na egento narengereretie emiaka ikomi, nkanyora abanto baminto, abagusii baminto, babwate obokong'u bwa echiro ya amatoke. Vinny, eh, Vicky, igo bono totebe na ine banana wine. Ine banana Erosi wine. korwa ase ama- Ritoke riaito ria Gusii rikorokwa tissue culture. Nomaete nimbwate tissue culture lab, laboratory. Igo togokoa amatoke, naende twanyagora, naende twarosirie wine. In the whole value chain ya banana narosirie nakorire. Buna ngochi go explain rero, we are working with the cooperative bank, we are working with the cooperatives, Narosirie chicooperative ikomi as we are speaking by now. Ne chicooperative echi ikomi abanto baminto montegerere. Ntobwate Kisii Cooperative Bananas engima ere iga iga Nyanchwa ya abanto babwate sub county chionsi kianda abanto mbaro. Ntobwate ecooperative ya Bonchari, ntobwate ecooperative aria nyi Keumbu. Nyaribari, ntobwate ecooperative Bomachoge echio onsi natareire, chire registered already. And already ekero nachete nkanyora echinye, nkamanya goteba iga, nachire round chikanisa ekero nare gokora nonye na ecampaign yane, nkarora nki abanto batagete, mbabwati, nainkoboria mobwate chire amatoke? Mbabwati, monyetagete? Ee. Naikaransire thanks to our bishop Mairura, thanks to our vicar general, because naikaransire nainwe, mwa acceptiri all this, thanks to Makori, omonene o president ya SDA, nakwane na Ruthland, Nakwanire ne chikanisa chionsi pi, all religious institutions, abanto banyigwe buya mono. Buya buya sana Fiki ekero twaendererete ekero otebana ah, bono ekero togokwana na value addition ya amang'ana ya amatoka aya gwakwaneire twatebire ng'a iga egwaini ne ne A value product added, yes, A is val- value added eh, product. Eyio ekorwa ase Ye- amatoke. ase amatoke. Nero yoka ekoronchigwa No, rituko riane. eh, mambie nere Nero ekoronchigwa yoka. eh, from there I'm planning God willingly in April next year momaete nimbwate program yane yokolaunch 1 million banana seedling and 1 million fruit trees riria naretete na chief conservator of forest Alex Ole Makoko omosani one omonene eprogram nere etwachagete Ehe. agocha gosimeka emete because nabatabete the former CS okorokwa Topiko nandi requested with the advice of the president bono igo okorokwa Ali Mohamed orenge PS Ehe. Nekero toikaransete nabarabwo, antebeti mokonye amang'ana a tree planting na amang'ana a waste management because globally koigure abanto aba nakwane abasongo aba goeta goeta globally am respected and am known with waste management globally. So ngakwanera agantebia mokonye amang'ana a tree planting. Korwa erio ngachaka from the former government yarenge ororo also Doctor William Samoei Ruto ase arenge deputy president. Ekero tware gokora the big four agenda eyio yarenge food security, manufacturing, universal health care, Ebinto namang'ana a constructions and road Roads and Construction. Ebinto ebi iga nonye nare gokora Big 4 agenda. Naende ntete goteba clearly na I was working with Mama Ngina Kenyatta that time and thanks to the Mama Ngina Kenyatta by that time he assisted us koreta 500 million to Kisii University. Ntong'ainana eyio bagacha nkareta President Uhuru Muigai Kenyatta na Doctor William Samoei Ruto abanto baminto ntweba agatoretera 500 million tokagacha ICT erete bono iga igo ntogoteba na aba nabarai naende tuyabasikwe bonsi pi na bono iga Doctor William Samoei Ruto ngakora big function ya big 4 agenda aria nandi nere orenge my chief guest ngakora ebig function aria Masurura oywo ore PS Sunkuli naende naro akare omoyega oyo one Ekero arenge PS ya devolution, ingamanya gokora na iga aria Migori, ngakora Nandi, ngakora Kiambu, eyio arenge the chief guest was Mama Ngina Kenyatta. Igo ekero ngoteba I'm the future president of the republic, I'm not just guessing, Nekero I know okobua. what I am doing. Egento And okwana. Kilifi bono iga, I'm doing a big factory also ya cassava. Riria nabatebeti na kora cassava mosimeke, aria ase eng'encho emegondo ere emenene, nabo tokorusia igaa toire iga aria. Buya sana, bono Yes. torakwana igoro yegwa banana wine. Inki Yes. Ekerenga kiao giogocha korosia A banana wine. wine neriye. I'm Banana going wine. to explain the journey up to where we are bono iga. Ekerenga kiao nkere kiaye. Ekerenga kiane kiarenge iga. Naikaransete na abagusii baminto emiaka ikomi yaerire nkana goonchokana koratiga amang'ana e chikura na kende gionsi baga nkarora the need you know you have to understand the need inche nomonto nkorete social work and from the University of Nairobi nkorete my diploma in social work ngakora edegree yane in sociology and tourism I double majored Ngakora masters in environmental management naende nkamanya gokora post graduate from Dresden University Germany ya environmental management. That's why I understand all these things and that's why I'm a global lady and I'm globally connected and that's why oroche ngodiri na abasongo aba all over the world. Naende na understand ng'a Kenya and Kisii we have a lot of resources. It is upon us tokona korora bono iga na economy is back is bad. It is us to make sure naki tokorosia economy tokonye president and everybody. Tari ere beka ogochia konyekora and that's what I used to tell people the last government. Bono iga that's why I'm working with the advice of the president, I'm working with the governor and everybody totige ebisiasa bitatokonye. Let us come with a product buna eye nachire nero, 10 years is not a small journey, mpaka naki ekora nairete chi 17 governors to Greece korigia emarket of our products. Ande nkamanya kogenda ekero narenge Greece with the 17 governors, Bomet governor, Nandi governor, Nyaribo, Governor Kisii, all the governors across the country korigina naki tokora economies of scale koira ebinto ebing'umbu which we are working on that and we achieved and that's why ekero nare gokora iga nkamanya korigereria naki ama amatoke aito tabwati chiro ekero narigereretie goeta goeta because social work egoteba naki genda public participation oigwe nki abanto batagete tari aye ebinto orengeretie nabio okobaa genda obaborie nki motagete obakorere Igo naki Nkagenda, ekogana it okaboria came abanto. from the people that mbabwati chiro. At least Y'amatoke. y'amatoke. At least nonye ne suk- eh, nonye ne emesi ntobwate chifactory what what. Nonye ne echae ntobwate chifactory. Ntobwate nonye ne ekahawa chifactory. But matoke, kwana koigwa efactory ere organized y'amatoke ere boronge iga. Let us be realistic mwana. Ntinanyeigwa. Toranyeigwa. Ekero naonchokana nkamanya korora iga. Nkamanya gochaka inche bweka omonyene, nkako ngakomboa emegondo mosocho chieka isano. Nkareta omweshimiwa Amina Abdalla, agakomboa chieka isano, Wilkista Magangi togakomboa chieka isano. Togasimeka. Egento nabwate in mind, thanks to the speaker, Justin Muturi my friend and he will be coming for the function. Justin Muturi, tokaenda ekero nkoenda nkomorora because any everything goika gekame with policies from parliament. Togokora gento without policies from parliament. Nkaenda riria nkona komoeresera igoro y'amatoke, Nario antebetie nere ong'introduce to the Brian Muturi nachache omwana oye, the last born. Agateba Brian you are a farmer, can you listen to this? Togaikaransa na Brian, togaansa, agantebia bono Vicky manya Amina, because for the policies to pass especially ya environment, goika Amina being the chair of the environment parliament or chair of the environment committee, anchaetie ege getigwe, kero getigwe kimanye gokora. Igo I know very well that you have to work with the policies nyuma otarakora kende gionsi. As now I'm working on the policy, Eya cassava yaetire and now we want banana banana flour eete and that is my request to the national government tumbake omo MP oito okorokwa Osoro aba MP baito bonsi bantegerete ase bantegerete korwa ekero egochi gocha banyeti banyeshughulikerete thanks to Eliud Owalo I spoke to him and he is coming and he is ready to assist me thanks to the PS Abubakari ngocha are Ngocha are. nakwane nere trade yes ngocha are because amang'ana a trade togokwana kende gionsi ebi aya namang'ana a trade Togo separate trade, environment na agriculture na ICT bionsi bire egento ekemo. Buya sana All of Vic. them I have talked to them and they Buya are sana coming. igo mambia nokwanveli. Eh, Ebanana ebanana wine. Yaikire- Kisii finest Kisii finest. to the world. Ewaini eye Yes. neikeranetie ebirengo bionsi Yes, biria Kebs. ogokerania. Yes, mpaka Florence Kebs nwakare. Abanto ba Kebs gokoereserana yaetire. It's not easy to pass 11 parameters. We have passed and thanks to God. It's not a simple thing. 11. 11 parameters. Ogoeta omanye koetwa buna gendera motu. That's why we are launching it. Eke negento ewaini egesenyero siakore 2 years. Etegererete nkona ku work on the things, on the documentation. I know very well what it means. Thanks to God and thanks to Florence. Naye omotang'ani, Abanto baito. naye omota- Inche omotang'ani Kenya gotwara eu banana wine ere certified by KEBS. No, no Iga one, abana banyore- unless for Uganda Abande nebwate. mbabwate lakini nabayonete Teraeta. Tinyero chigekora teraeta. That's what I was told. Simple and clear. Naki gwagotire Until- ne ne county government ye county ya Kisii. Thank you very Eri much. kwene Oyo Minto, thanks to our Simbarati, Governor Simbarati, Your Excellency, for the good work you have supported me. I've been working out in cooperatives. I've been working with the, the minister, the CEC Agriculture. I've been working with the cooperative co director, Okoroku Pamera. I've been working with the other cooperative officers. Bambwatisiri kokoro korochi cooperative yechiga. Na wakiri andonsi asenko genda all the functions. I explain to people. Bono igamba nimete mbabegete budget ya matoke. Bache bagora amatoke ba bantu officers baroro bature inya abantu. Abantu bamuntu tige siasa etabakonye. Whoever who is in place nero orororo. We have to work with Dr. William Samoei Ruto, we have to work with the governor Simbarati. No no question about it. Tigamba tebi nandi muganye kende bari agocha nandi manye kubachora. Igo for me I work with the MPs who are sitting, MCS who are sitting, the governor and the president. Nomwarigete ase function ya- Bonsi pi o gavana Simbarati ni mwarigete twakwane koma ntwarenge koma ngwaroche masige ntwarenge koma eri twarenge Jamhuri Day a county commissioner ntwarenge nere we had a meeting with the county commissioner with all the security people about the function ya Saturday because we are expecting the CSS twakwane na Eliud Owaro twakwane na Abubakari twakwane na Kalisa Nzai twakwane na IPS Kisiangani aba bonsi pi Jimmy Kibaki ngochare o mwana bwe former president Ngochare. Ja, Brian Moturi abantu abonsi ngocha bare Ngocha bare. Jared Kangwa na azawa business abantu baminto mumanyete wanchira ni go support amang'ana aya Camel Park omwana ominto Kamau oanchire gotoa evenue gokora amang'ana aya because igacha agaria akaragate banana korwa omwana omoke buna oyo obwate evision yegokonya omogusi abantu baminto toratiga siasa siasa tegotokonya we are here to create jobs and we are here to create employment to our people onde tayogocha gotokorera Brighton inche naye nonde bwensi Ntorakore. togokorera Bono kwarosirie egwaini. Egwaini Yes. ng'aki ochi gotokonya buna intwe common people. Thank you very Eh, much. na bari babwate amatoke. Yes. Ng'aki ochi gokonya. The whole value chain ya matoke. Toko work from one end na akoeresire na akorire whole value chain from the production nimbwate laboratory ego produce amatoke arie wine totagete akoroku ripening variety ntobwate amatoke akoroku ripening variety ntobwate amatoke akoroku eh eh aya aya ayokoria Akawaida. akawaida buna bono aya ripening the types of ripening Ripening, variety nayo gotobia. ayogotobia abanto baito ripening tobwate amatoke buna Williams Ram 9 Chinese Cavendish Fear 17 Fear 18 aina ayu ripen nanda kwa mama nene ritoke rinene aina rongo bate musime keto cyo kubaguria in kilos kwararire ntobwate ayanda yokoria kwararire amatoka ayanda itokoria ntobwate ng'ombe nusu ng'ombe na Uganda green aina ayaito nandi natebeti ku chivarayati chinde chichache abanto bakanyatagete sana nanyerese nkogotebinde Chiachire chingena. Yes abantu banjete sana aya ya buna ya kiganda buna ya buganda abantu mbanyanchete so itokwenda buna bono iga abantu bari bachete rabu e program nere yachire nere gatagete kwanza ng'ombe amange bantebe tina ntutagete Dr. omo Dr. Kurwari bwatika ari ogembo omwana bwatika atika stariko nachetaga antebi na nche ntaete gosimeka 100 acres nche viki ntaete amatoke ng'ombe na aya ripening enusu enusu can you imagine oyu no omonto omonene a business a doctor a business person obekire aside for this because onyorire ase akonyaoni gochia na inche na work out that's why nakorire wine so that ekero togochikonyegora cooperative bank mbachete bagante viki we have to work with cooperatives around togochikonya gokonya nonye tori ase cooperative because it is easier twakoa nonye tobwati ebesa ya okogora, Cooperative Bank yakogorera, naende korwa agwo twanyara gokogoria, twanyara koonia gochia, as we are speaking naende mambia moche morore ase epresentation yane, bono iga ntwakwanete ntwakwana bono mambia na Patrick Pasham, iga are US oyo nagotebia adviser ya Trump, nkorora ore edocument antomeire korwa US, igoro ya buna naki Ruto aramake East Africa koba a lion ekoroa the whole of Africa. Nantomere documentary we are going to share it. Patrick Pasham will be speaking from US. Dalton Gans will be speaking from UK. Ase bagochi gotoneria e, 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 e banana wine yaito. Ntobwate Michael koru Poland. Ntobwate Vision from Singapore. Bonsi pi mbache bakwane mambi online mobarigereretie from all these countries. Igo bono teno kwanyorire echiro ye. Echiro ere omwatani abanto baminto egento giatakeire nokobeka structures in place and thanks to God that I've worked with the national government I'm working with the county government and thanks to last time buna natebete naki oyominto ase Mbarati na Machogu inkaransa ango motobeke amo I'm happy after that twabwatete eshow igaa the following week togatwara emeeting aria Kisii University Machogu na na Simba naende Machogu nabo atebete Simba nomwana ominto nkoirete ngakoa okoboko Naende bono rende, na bono aye kora egasi na inche tobwaterane, am so happy for them doing that. Rituko riri. Rituko riri nkwarenge ororo. And I was happy, eri twarenge na Sairi Chanda, omopira abana supporting talents and you know very well that my children are very good, mwana one nkwarora nomopira konya gwaka Nimae. aria Belgium. Belgium. Omwana one ekero aaka omopira oyo iga aria, globally, na oyonde nache agende Seychelles, oiranire naende nache agende, he is working in Kenya, akogenda naende oirana, oyonde naro oyo Machakos form four buna agokora nkoenda are Seychelles, omonyaroka Ngabaraki are nere omopira agoaka, bonsi pi nabo omopira and that's why I support talents and that's why ngosupport nonya Kisii Queens. Kisii Queens mba requested mba support, I will continue supporting them. Nonya Shabana nkobasupportinde nkorora ore, nonya ekero naye ngokwana egento eke kwaroche edocumentary eye yane, nagokwanete mbegete t-shirt ya Shabana, nanyebegete just like that, I want to tell people that I support them. It's a message I'm sending to our Bono, people, fike to- to the talents. We have to support these talents. Naki ekikwambori, abana aba baito buna bone bono ne erusa. Rika abana bakoenda bachie kona goinvolve ase ebinto ebi chi drugs and what have you. Let them be busy somewhere. Baende baake omopira, abande bakora, yababeka busy because omwana akoba idle mind is a devil's workshop. So bono abana baito abaiboria, babekabeka babe busy busy, abamatera, chiartist buna inche ne poem, poet, Na bana bana koinvolve ebinto gete, egere mbachi gosoa, omanyete ekero bare idle, nkoansa bare ebinto buna biria koigwete simba atebete naki, bono eround eye nere okonyora abana bakonyora amarita ama eround eye iga. Kobatanga mbanyore amang'ana aya iga, baye avoid, goika obabeke babe busy ase gete, abande bagende ekanisa, abande batera, talents chiri kera omonto, I support talents and I nature talents. Buya sana omwanchi omoriri onde Stephen nigo tore na Vicky Onderi korwa ase Vicky Green Farm ase bono basioriri ewine ye banana yaani ebanana eroseiri korwa ase ensemo ya matoke etano kogumi bare na Yes. ritoke ndibe ewine boy Yes, yes. bono rende mwasioriri sana omorobiri gwatari na bionsi mbietete ase omorobiri bwe Yes. serikali KEBS igo bono Yes. mambia kere egento nkere buya Kere egento kere very okay. Ehe. Nonya nabwo nabo bakare aba KEBS. Yeah, Bono nabo ekero- baswate riswali na bakobaboria iga. Fiki ekero twaenderete iga amatoke naisaine ase orongo rwa gusii ara sustain nonya ne project yao Yes. Nibo iga- Bono. ekero nkoboreti boigo Ekero oboreti boigo, Nki- nkona- ekogera- nkona kogoiraneria mapema, mapema. Ekero Yes. ekogera keumbu endo stiri egento nkobori boigo amatoke arari Bono amatoke nonyigwete mbono nachagete nagotebia is a 10 year program nachakire bono inche already goika nare korakora nyilaunchi officially ewaini esoe emarket eanse kogenda narosiri cooperatives omanyete tori gochaka kogenda oanse kobogoria na fua korwa bokeumbu igoro and we have varieties we are going to purchase we have to do as per what we Igo tell tari- you tari token rionsi rikorosiwa Eh, eh, bono tari token rinde rionsi rikorosiwa ebe waini tiga nkoerese omwana ominto totebani obomaene especially the ripening variety naro togochi korosia ewine kwaigure Eh, but I'm working also for these other ones about the banana flour which ngotebia abachumbe baito bambwatisi you know I'm doing it from outside abachumbe baito bambwatisi ebi nabio mbwenete buna bono osoro aerese ere are chief whip aerese president ebi nabio ebinto ngotebia abanto nonya ekero president yachire Awimbe president. mwancha abanto twatwara time twamotebia na this is what abanto batagete bono bono inwe mwana komokwanera mwamokwanera aria abachumbe naende mogocha iga naende mokoboka nonya common mwananchi motagete konyora ribaga ekwanere omo epresident what are the issues on the ground. I keep on saying about this I have no problem mong'e ribaga mong'a I don't care but I'll tell you the truth you know it is not right abanto naigure Igo eground mambia omonto otigwe. Eh, eh, nonyigwete inche bono mbuya nkoeresa iga iga naende of course ne ne advise epresident konyeikereirie amang'ana aywo but it ekoba egento kia maana riria onanga epresident ere aria mbaborie abanto baito mobwate echiro yaya monyetagete. President tokonyango. It becomes easier for him to actualize kobua ekero nkoeresera adviser, echikorigi time, echikomoeresera, takora they need. Abanto baito monywa nonsense more, na baria mokare gocha omochi omo omo omosangererekano Mambia. mambia, moike motebe ne chiro totagete ne amatoke. Inche egasi yane niyo ogoactualize na kobatebia this is how it's supposed to be. Let me tell you abana baminto, inche Nyasaye nankonyete mbuyande, am fighting for abana baito bachandegete, bakorete chiuniversity bare isiko, abana abange bakondikera gana gaki torike egasi. Abande igete already ndigete abana about ten, abakorosia ewine na abakorosia amatoke, tissue culture. But you see, I need to create more. But if I create more, I need to be supported by the national government and the county government. Komanya konya abanto baito na instead abande bagogosupport, abande baroo abagokorwania esegi, Bagokore. etagokonye. Ehe. Abagusii baminto tiga toteba ndamwamu tegotokonya. We are here to support one another. Inche tindi iga iga korwania onde bwensi, naende mbatebi buya mono. Inche nde iga iga naki, abarai bonsi pi na naende baitirie aba MP bonsi pi, Abe MCA bonsi pi, abare ebirogo bonsi pi, Mambia. mambia gochia aria Camel Park, tokore ewaini yaito globally it has been known and is going to be sold globally. Abanto mpaka US banyeganyererete. Inwe nki abagusii baminto abarai baminto bande, motambwatiserie egento eke kegenderere. That's what I request you and I've invited you there all of you. Buya sana, nataka nsome chiSMS ibere isato iga tomanye kororana eh, onde na bono erieta mpaka nonyete erieta. Yes, Obita wine. Ah, ah, ge- ge- geto onyete erieta eri korende ng'anche nsome chiSMS ibere isato ah, Yes. fiki tomanye koenderera gochia bosio Yes. ase mambi ya aboni. Asante sana ekero onde totobwati mwanchi more ekero torigetie tochia ngokora tore lakini ne onyore ebwatoke neroro ntobu ntobuneti protocol mono lakini totagete ng'a fiki toramoa ense eye aratoerera Igoro y'omoroberio mambia atotebie na ekameribag abageni nabo bakare abange sana gosiori gose gochaki bene ebanana wine otebie na kumbe ebanana wine gose nabo okorosia ewine korwa ase ritoke eh, safi kabisa narotana na Joshua Mukayako na sisi ate na congratulations Vicky Thank you. Andrew Abuga Okari korwa Nyamira County otebie na imbuya mono ase egasi gwakorire ase omogusii get support Florence from Port Eh, onyore support korwa ase both national government and the county government Thank ya you. Kisii na Nyamira county. Congratulations okoire eh, eh, ogwakire buya. Mbuya mono Brighton for bringing Vic to talk to us. I wish to join her accomplish her dream of getting to be eh, to be eh, getting to be incoming women rep of Kisii. Thank Let her you. give me her email address. I will. God Good leader echarani bori. Thank you. Ndege Bernard Nyangai from Keumbu Amasago agoteana e address yao rende omoe na Yes. rende mora- oranyore riuko gwetera e address yao. Oyo momanyi eh, ere agoteana to- togoika ase ensemo eria yebwato ketomobekere tagwara gochiera Agnes Anyona chairman bwe chiredio omoigwa ondi ondigi Otwoli na abachukuru bonsi bare genka Bonchari. Asante sana. Gaki nitumie enamba ya Vicky echarani ngogotomera tore mbuya mono ekero gwateire otomerwe enamba eyio. Asante sana oyio nomosubati omoremu naende nabo agotosuki gochia bosio tiga gaki abagusii momoinyore 2027 lakini rende tiga tora mosira ase obonchereri obu bw'ewaini. Asante Asante sana sana. tarigeti rieta riaye lakini ametuma ujumbe yake. Naro goteba ng'a mhm. Claudia Nyakesi atana good morning timu Ensakia ame ako ndani. Asante sana watching and enjoying the wa, the show keep educating informing and entertaining our community. Incho ni kimori ateano are ime yomorebe asante sana. Ara otena Enoch Mochera otena your value addition ya banana amatoke asimekirwe aisaine. Ekobori na amatoke asimekirwe Togendete aisaine. konyasimeka naende agesimekire. Tienda kore as this wine uko, uko market naki this wine erakonye omogusii amatoke aya nari tobwate ase chinka gose namao. Omanyete aborete amaswali ang'e atatoka iga kobuna value addition eye amatoke asimekirwe naisaine. Egento gia kabere emarket ye chi ye wine eye nere ororo naende obone ng'aki ewine eye ng'aki erakonye omogusii gose naye ebi egochi gokonya boigo amatoke aria abanto babwate emegondo yabo naro arabe ewine. Bono genda ango bosio. Mbuya mono, nchake komoiraneria amatoke already nasimekire. Omanyete ntwasimeki twasimekire amatoke amange sana aya tissue culture. Nasimekire as we are speaking bono Abanto ntokwana iga. mbasimegete. Abanto mbasimegete. Ehe. Twansete eprogram eye kare sana ya ogosimeka amatoke. Amatoke nasimekire but also in the process buna twachakire iga, you know we have to start from somewhere togenderere. So we have found that it is working, it ya yancheirwe. We are going to upscale. As we are going to upscale the factory, nonya na abasongo mbare mbwate from Australia, they wanted to support but they wanted to see first, is it working? Omanyete kera omonto goika arare na ngokorekana kere. Iga ba- baratest. Baratesti. Barorire naro mpaka bataete gotokonya ase amang'ana y'emegomba y'emesigo gochia korosia chisanitary pads ne chimats. Lakini bagantebia goika baraba sure buna amatoke naisaine buna oyio aboriri. So that's why nabatebi na twarosirie cooperatives kwamboria buya sana. Nagotebia formed through religious institutions, through the youth groups, through abanto noe buna bono Radio Vuna mbabwate welfare yabo ya abanto 500 mbaroseti nonya DCTV nainwe amasabiki aino nyarosie amo nainwe morosie ecooperative I'll support you. Abanto ka mwachire amo mweregistire ecooperative na ecooperative egwansa koregister gochakera abanto ikomi the pro ba bagopropose egento eke iga. Riria baregistire abanto bande bajoin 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 ekero mwachire amo as a cooperative it's easier for us to reach you. Is easier for cooperative bank inyora cooperative bank is a bank ye chicooperatives nere efinancial bono intwe ekero bagochi gopima amatoke naki nagoteba ng'a we are waiting after we we are going to launch it in April toroche naki nkoraronche ewine nachakera korwa aa gochia magega ewine twaronchiri in April am launching because engaki eria ya embura amatoke 1,000,000 ne ama seedling 1,000,000 bono toe chicooperative chiria chionsi pi onyore chiabeire tayari tochie amatoke chisimeke thanks to Father Dismas Onyamache Father Dismas is a very good eh, person. Iga amatoke naisaine. Na amatoke naisaine. Ng'aki egento ekegochi gokonya omogusi ere. Egento ekere gochi gokonya ere iga. As individual, Ewaine eh, no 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 no. gose as a Egento community. eke ege as a community. Ekero togochi kogora ritoke riago, we are going to have aggregation centers. Ehe. And the aggregation centers are the cooperatives. The cooperatives nechi buna bono for example, Nyamache parish ere cooperative noo bakoreta amatoke abo, abanto bakorikuna aba iga abwo. Totebe bono tiga ngotebie buna bono chicooperative oyo orang'e iga agwo ajoin oo, ntobwate Nyamache, ntobwate Cathedral, ntobwate Ichuni, Ichuni Magena, ntobwate Sengera, ntobwate epari eparish ende ekorokwa Nyamagwa, Nyamagwa parish, ntobwate nagotebia inye Kisii Kisii se Kisii. Kisii County, banana engima, ntobwate ecooperative ya banana ya Bonchari, ntobwate ecooperative Bomachoge, ntobwate ecooperative aria Nyaribari, Keumbu. Buna nakobareire igo oigwete chicooperative echi chionsi pi, twachiregistire, onde bwensi orang'e agwo, koraregister naende we are Chicooperative echi inki egasi yane ere inki? Egasi ye Amatoke cooperative, gosimeka gose? Bono iga for our main thing, my main objective, basimeke amatoke togochi kobaa. Apart from amatoke ntaete ngokora amang'ana amatoke, buna nakorire na cooperative bank, ere egochi yabagorera, yabaa. Naende twacha twabagori. Riria kwapimire ritoke riago, totebe is 20 shillings as the market value, twe 2 shillings chiaende ecooperative, 18 shillings chia omoremi aegwa. Aye moremi tori gochi koganya, nonya togoteba is per week, buna kwapima iga, ebesa yao oire. Ritoke, ritoke emetienyi ekero rikwera riama. 14 months. 14 months Igo ne omwaka riabeire. oyomo okanyete. Omwaka oyomo, eri bono in between rigenderete kwama, nabo okobeka ebinto in between gati imaa, gekogera nomaete the distances chigotumeka gati igaa. Nabo ogo obeka ebinto binde nonya ne chinyeni ebinto gati agwo. And what I'm planning, Bine go-sustain. bine go sustain. Nana maene. Another thing, naende ritoke eri goika oriroseri buya, goika ribe ritoke erimo na atato anya surroundeti, aye gwakora family planning, yagera ritoke eri riaba buya. Goika oribekere obwoyo buya, toba tobekire riogo ri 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 obwoyo. Kwamanya koganya o expect ng'a ritoke eri ribe. Gaki abanto baminto goika basomigwe buna naki ritoke eri rigochi koba. Ekero riabeire, twacha twakogoria. Bono mogosomia abanto aba. Bono I'm organizing with the county government, nebwate abanto baakanire omoshahara o tax payers bakorokwa agricultural officers. Eyio nere that's why we are working with the county government. With the national government, we, we have SDSP, bagokora egasi eye ya trainings and all that. Na asainire MOU na barabwo from Nairobi. So abanto aba bonsi pi tokowork, inche omanyete nkowork with stakeholders, aba bonsi pi, ntobwate cooperative bank, nebwate eprogram eywo also mbabwate chibesa chia ogokora agwo. Ntobwate commercial bank, ntobwate Equity, nabaretire amo bonsi, naretire stakeholders bonsi, naretire mpaka KFS, KFS inyeretete ime ase eng'encho y'amang'ana ogosimeka emete, na barabwo reta ange ebudget yaino. Ekero ogokora egento aye bieka, tokonyara go achieve. But ekero ogokora multi stakeholder approach, na abande korwa ng'umbu, ibagoto assist komeka egento eke. And why I did this wine, na ekero nairete chi 17 governors aria Greece, nkanyora aria Greece, ekero ba barabwo bakorosia ewaini ya grapes. Lakini akanyomba buna aka agasinini iga, omonto aroseti, akoni millions and millions. We don't expect to have big things for us to make things. In bono totaete ebinto ebike, inche buna nachiete igo nachiete bosa, nairanire, narosirie egento gegokonya. And that's why my friends kwaroche na invited Doctor Yurita ngocha are, deputy governor ya Nandi, Sang'e governor ande my Mambi- friend, bakare mambi. no bakare ba- eh, governor yane ya Balchok, Buya sana. bonsi abwo e CEO ya Lake, Be- Lake Region. No. Narosetie round eye Lake Region torakora korwa. bakorwa, No bare. nkoenda ande Nyeri, Jimmy antebeti Jimmy Kibaki, ise konya atarasire amotebeti nagotigeire abanto ba Nyeri tobatiga igo. Bono agantebia ng'a togokora korwa nkoenda tore Nyeri, korwa nkoenda tore Sisiri Kariuki ntwakwanete komoa the fima former minister, Edepity governor ya Embu, nkoira tore iga aria na Justin Muturi Embu, nkoira tore. Buya sana. Nkoenda tore mpaka Kilifi. Buya sana Fiki And that's why I'm the future president. Mong'a eh, Mo- Mong'ere kutoka Taraja Ekeong- Ekeonga gaki ntomere namba ya Fiki out ya Safi utatumiwa. Uh, wow Wagwanda Freddy indeed hope utata, ut, utachukua ndizi mpaka Nyamira Kabisa, mpaka like Nyamira, yes. As we have got more than 500 ebitenga Kabisa, naende Bitengas. egavana yabo noe ekara, naende Nikirudi nere oyomo obo kwa nairete listi, Greece eh, akarora ebinto ebi togokwana. Otebana, Nyaribo. ng'ombe ndizi Ng'ombe ndizi yes, Ngotumeka ng'ombe ri- ndizi bono Oro- what we are oyo working with akoro ng'ombe ne- ndizi tosaete gochi korosi banana flour gochi tori korosi banana crisps igo itoke rinde rionsi ndiri rigochi koba ndibwati value lakini nataka koeresera iga Ewaini it's ya ripening but ntobwate banana flour nto eyio nagotebia we are working on the regulations ntobwate chika amang'ana ya chicrisps we are going to put everything. Ekero Willy Bett achete koigora elaboratory yane 2017 eCS ya agriculture na KEPHIS ekero barwete Nairobi because tokorosia elab minus KEPHIS HCDA horticulture ekero bachete ekero baigorete intwachete egento nabegete nare ase etrip eria kwaroche namegechwe na chisupermarket nochire Tokagenda ne CS because it was big for, agateba buna ere epresident yamotebiri abanto aba chisupermarket bagore amatoke aya. Togancherwa kogora amatoke aya but egatoka ntobwati the capability, the capacity yokomenta esupermarket for example buna Tuskys goika ekogora amatoke gosupply chituskys chionsi pi Kenya engima. Ekanyora ntobwati that capacity and that's why I urge the county government, the national government, why can't you come and egere mogorere abanto amatoke mobae, mombwatie ase ebinto ebi ngokora. Ekero tokera togochia koira, yatoka na sustainability, Nero. nero ase ne chifactory echigochia godeal na ebinto ebi iga. Oyo nkoru Nyangongo Junction nere Kemisoi Motangi. Bono ekero tokoenda chisupermarket echi okonyora nkonyora tore crisps chirosirie. Yes, mono chiebiasi. Chiebiasi. Kwana kore echiamatoke rahisi rahisi Igo igo. bono twa kwamwire na mogwakire chi Yes, supermarkets. Nakwanete na Tuskys na oyominto eCS Wilbert. Tokaegwa. But egatoka, nkamanya koira six houses chi'omogusii, inyore 2017 very well, omanyete naki nkoraikera gaki natena ya Yeso omwana o Nyasaye. Nkaregora chimashini inche omonyene Vicky, chia value addition, 24 abana 24 bare korikora enyomba ya omogusii, ngachiira mpaka bono iga natoenda Bonchari nchiro, Bogirango nchiro, South iria Osiri, Bonchari nkaira gose Bonchari ekonere eye bakorokana ya not a show map, iga Bonchari Suneka iga aria. No- nong'irete chimashini chia value addition riosi ri nkaira nkaira keumbu kia mokama kia mokama eshop ning'irete Chinyomba ororo chisiekire bono? Eh, no chisiekire naro chitimogete lakini naende inche ng'ende nchioyie bono korwa ororo ninche nchibokie omanyete ritang'ani naraigwete oboronge Omotakeri narategerera gochibokia bono? bono gaki tiga ndakoboria Orwatana omwana ominto ngotara mono tiga mogamba. ndakoboria Kiare kere omwana ominto nonye nagorire chimashini nareteire abanto abande bagantebia sijui stima teiyo ngakwana na machogu ore MP agantebia ingochi are kobabekera estima eyio etarenge ororo. Agateba, Ng'a nache ababekere. Gaki naende ninche nkwana naende chikobabekera inche indusi chibesa omouko gaki naende chikobeka gaki nonya nabagorire Igo chimashini chimashini. nchiro? Chimashini nchiro as we are speaking naende you can buna togokora elaunch eye iga, togende round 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 egere inche inche naende ng'erese abanto mbakana na ebinto togoteba toigwe twake chisi chibicha naki ngechi. Nagorete chi chinyomba isano emo chia omogusii, chinyomba isano koratigane in constituencies, omomachoge, omonchari, omonyaribari, omogetutu, omo Omobasi. omobasi. Abo chinyomba isano emo chi'omogusii ichire Nomonyaribari. nomonyaribari. Nkarosia nkabagorera it sometimes negento nkoigwa obororo sana gokondia Buna goteba mashini echi nechire obo nchi- nchikaro chitimogete iga gose echi timanyeti bono nkoenda nchigochichekia korora nanchire oo nkonyora nchire oo mbabori ngokora more nonye mori gokora tiga ngondigi youths abang'ao as am bono nagotebia bono iga ngochi korosia ewaini nari narosiri, narosirie elab ero, nkorosia inde efactory enene, nabo ngochireta nchibeke agwo ndike abana korwa agwo korwa from all these houses Victoria amo tiga chi'omogusii. chigokora ase mambi ya bone Yes. oroche ebinto ebi bionsi mbikirane koreng'ana naye gose Of course. emiaka ikomi yaerire Tiga nonye natarire ejourney ya 10 years naikirani narosirie ewaini. Omwana ominto what are you talking about? Igo ika bibe naende biabeire. Finally thanks to God it's not a simple journey. Eye ne journey ya emiaka ikomi. Nkoerese noche orore mambia ekero nkore presentation the things I've done for this country forget about even Kisii for this country Igo nekeene. globally you will see it and noche orore na and I've documented it. Bono buya sana ekero Yes. totagete gokora natakana ndarete ewaini eye oratotebi Yes. na naki ere kabisa Yes. Erieta Ewaini nere eye abanto baminto omwanche omotegereria oyo onyeroche ekoroku Sovita wine Erosire erieta. Probio- probiotic Red red wine. wine premium quality White nero. fruit eh? Red wine eyo okorosia White nero White. twaroseti sweet red na sweet white dry red. na dry sweet. Bono buna moroche iga Eye iga nere bono. ekorokwa Sovita wine, ase mose korigereria ingredients moroche buya mono amatoke, esukari, ne ne ekara. Ekara yaani just simple things. E- ewine eye ere just natural wine. Eri ne ritoke abanto baminto rire fermented. Kende nkeiyo Ne kementire ri abwo gento. gento nkeiyo kementire. Yariko Eri ne content- ritoke yariko content ere E- eariko content ere 13%. Naende buna ere a 13%, noroche ewaini eye yaito buna ere iga abanto baminto ritoke riaito. Oche ko nkorora ore nkogotomera ande ebrochure iga abwo osome. E- e- engokonya ere ase amang'ana a kidney cleansing. Keita. Eh, noroche, Eh, ngokonya ere oneniogo. potassium ebwate enyinge, ngosoma ore egento ekio omwana ominto o understand. Eri na eriogo, Eri eri togochi eriogo. abanto baminto ase otegererete, o- o- na nairere iga ebishop yaito e- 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 Efather yaito ya Nyamache, na efather ya Rinyangoso ekero narenge omochango last time namoirerete. Igo father mbatumeke? Efather nabo bagotumeka ekanisa. Efather ekero twarigie nenge Nyamache na omweshimiwa Obiri, na MCA na efather, bakarenta eye na efourth street. Ekero twa test bakanyora eyaito ere engiya mono goetania eria. Lakini ntagete kera omonto anye test ateme, koranyeteme oigwe. Eri neritoke riaito toroseti lakini naende rire eriogo. Mpaka abanyagitari, ninche ndete abanyagitari aba, bakonyeteba abasongo about it, batestiri and what it means. Ritoke ekero okori kera rituko kera rituko mbatete na nonya nkomenta ti chire chinguru, igo nonyigwete. Mambia nario gotebia abanto rigori gose? Eh, ma bo rigori, mambia ase eng'encho ekare elaunch, we will be selling it at a thousand shillings, but the normal price will be going at 800 shillings. Erio omanyete ne launch. Inyore y'abakubwa bakare ororo. Yes, bono echi ne chipiesi chisiesi abanto abanene omwana ominto bakare ororo naende chipiesi echi ne chipiesi nabo bakorera abanto bande. Lakini the normal price it is 800 shillings. Mambia ne eribu. Mambia ne eribu. Baria bakare aria. Itokare efunction e Camel Park, tokorwa Camel Park toende iga iga eparaiso, efunction ende nere ororo mara koba gochia mara gosa saa tatu gochia abwo. Naro ne nchikare ororo oko okooniwa ororo. Erieta eri ng'ai oruseti? Erieta eri Sovita, Sovita wine, erieta eri iga, omanyete Vicky, inche nkorokwa Vicky. Nabo okorokwa. Nkorokwa Vicky and there is one of my partner okorokwa Soi, na TA is plantain. Ritoke ase erieta riria baria momanyete, yes. Riria scientific name. Egesa scientific name, it's ritoke rikorokwa plantain. Naende naro aye nabatebie na plantain. Namaete ebinto ebio. Yes, so TA means plantain. So it is my, my, my name and my partner, simple. Is nothing else. Buya sana kabisa Vicky bono nataka oruring'ana riao ri'omoerio oariganie Yes. abanto mambia bache ase ensemo eye bono tiga ndagache egento eke rende timanyeti Yes. gose nekiane kerabe Eki ekiagera nekiao nakoire officially otesti as one of the testers mambia oche otoe results ekero okarondia ekero nimanyete mwensi nomokare eke na egento egetang'ani kia gusii to the world goika moche mwensi abanto bonsi eworld engima bakarigereretie na bamanye na Ndizi TV nero naende omanyete ntwarete omosongo oria nanchete Ndizi TV igaa Yeah, kabisa, eh. nanchete na bonsi Fiki. they will be watching from all over the world As they will Ndiagocha be bana. eh, Vicky Pantasapul eh, nkomotebia inde ngokwana ande nere mm, rero inyugu naende agocha omanyete bono chichristmas chiaikire but next year we should also be here ogokora amang'ana aya iga naende chiambassador nakwane nachirochio mpaka eambassador ya Britain nanye invited eambassador ya US ekero nabakwanete through Doctor Namunje nantebeti ng'a barure apology but they are together with us you know what we want is for them to own that is the critical thing Buya and sa- these thing, these things we do them others online that's why abande bakare gokwana korwa US korwa Belgium korwa eh, Singapore eh, chinse chionsi Aye, ne chie global world. already. I'm a global already Ekero Moche obosemia- morore mambia. ekero obosemia bwa omoerio ekero Yes. togokora ah, bono mambia naende Yes. bono ekero togokora Vicky tori togokora tose ng'aki mambia oroche na ng'aki omogusi atakeire go behave ane ekero moraigwe ense agocha. Eh, om- abanto baminto nkobatebi korwa kare korwa botambe abande bateire nabiki omanyete arenge na na Uhuru Muigai Kenyatta na omosani o Mama Ngina inche na omosani o Mama Ngina omosani bwa Uhuru Kenyatta omosani o Doctor William Samoei Ruto omosani o Rachel Ruto monywote abagusii ase mwabeta mambi gaki ntoe egesagasaga ende yonsi aria na ekanisa Narenge ororo riria Jamhuri, nkaigwa buna yakwana kwanetu. Onde bwensi orarengereri koreta sagasaga, gaki tegotosumbua. Chikura chikare 2027. Omorai bwensi tata nere ororo okogamba. Ache tomoakere chinkobi tomoakere chinkobi, arore moyo muya orusia ng'ombe serera. Naende chi PS chiria na chiri tokoruka omoga aria, togende na egavana yaito. Riria president ekoimoka gokwana, nyeakere chinkobi. Riria abarai baito bonsi bagokwana mpaka chi MP, baakere inwe chinkobi. Bararue egento torakonyere abanto baito. Ase montegerete, na inche nkoa ribaga nkwane, na inche nkobatebia abanto baminto, tobwaterane tosapotie abarai baito at the moment, emiaka ne etato etigarete gochia motwe iga, toranyora ebinto gocha gusii. Now then I need the number ya Jaran please for more information ritoke eri kwa kwanya. Ase ebinyoro bionsi basimeke. Yes. Enamba nkomwatore buya mono. Nkomwatore enamba Yes. buya sana. Fiki bono karunga obosembi bwabo omwere ase esekendi eyemo tokore omoroberi oyo ase mambi ya bono. Asante sana ase baria mwenderete koba ime omorero chia kibarari abange sana baria mwatebire na mko na sisi ase mambi ya bono. Abanto baminto abagusii ase mwabeta mwanyagetinge nabakeire mbuya mono. Ase okogenderera gonsupport, kong'a moral support, it has not been easy, it is a journey, it is a journey and it's a vision, finally I have achieved my vision. Naende nkobatebia iga, nabariganirie gocha aria omobogani o Carmel Park, mbuya mono oyominto Kamau ase tokowaki koma amo naye, oyominto Patrick omonyene ufanisi, Twensi tokowaki maino oyominto eparaiso will be there, abanto baito bare emebogani, eri ewaini eye neyaino, ritoke neriaino, am ready am working with schools, mbuya mono eprinciple ya Kereri noe ekare, principle ya Kisii school, principle ya Cardinal, eprinciple ya Thika boys, esprinciple ya Chania boys, Chania girls, ase togochi koira amatoke aya. Apart from the wine, omwana omde, omwana ominto nkoira tore naende, chisukuru ngochi chire gochaka koria amatoke aya. Machakos Boys ase omwana one agosoma, ndimorie oyo chairman ye chiprinciple chionsi Kenya engima, bwanchire koira amatoke aya aito. Egere ritoke riaito, inche ngo fight at least ribe 1000. Abana bane tinkomocha kobakera mbuya mono, omwana omonene oyo okonya goaka omopira Belgium, korwa kwa Isaac Kimonge, nimbwate Edith Kimonge ore university, Kabarak University noe akare mambia, omwana one Chris Kimonge nere last born nere ogoaka korwa Machakos, bonsi pi ase bandigereti abaibori bane na abana baminto na gusii engima mwensi pi. Naende mbuya mono Ndizi TV, mbuya mono omwana ominto, mwana omwana ominto ase okona kong'arigania, go create awareness Na Joshua gochia obe nare korwa na aria. Joshua ominto aye buna ore iga agwo nakonyebwatera iga abwo, na ewaini nkonyora ore, enagokoorokia na naki ogokora amagenderero agochia motwe agwo. Imbuya mono na omonene director ye Ndizi TV ye station na Kebati ominto mwensi nimbaroche emeroberio yonsi mogokora na abakori abasi bonsi ba Ndizi TV thank you very much na abariganirie mambi moche mwerorere omaete inche nkorokwa kusema na kutenda and I'm faster faster echararani. Thank you. Togwakera mbuya mono ekero gwacha toumerane ange nomaete MC Dudus. MC Dudus nimomaete buya mono. Onteire nkoe amaiga amange. Oo, korwa Kisii FM, omwana ominto Dudus, naye gendera amang'ana aye okonyonya banga korwa agwo Kisii FM, ome oyominto Irene egesa gochia moino Nyabeke gochia agwo, Minto FM, chiredio chionsi pi, all media fraternity. Naende tiga mbakere teke ning'ire ribaga ria bene, goakera emedia yaito ya Gusii, obomo obo mobwate amo, mogokora egasi engiya. Abana baminto nabakeire mbuya mono, gaki nkoira ekerogo eke. Nimbabeke ase mobwenerete. Bono iga nkona gotema ake ake, nimbabeke nimbabeke buya. Ono oyominto Benson ayende korwa Nation TV Nation Nation newspaper, na oyominto from Standard, make sure amang'ana aya onsi monyabeke chigazeti na Crispin o Citizen TV, amang'ana aya amanyekane eworld engima. Thank you very much. Nao 47. Nao twarenge na Vicky Onderi SEO Jive bobusa korwa ase ekeombe keria kia Green Farm, otwaereire naki rituko riange ototebie notumerane kamere mpaka gochakera chinsa irenge? Gochakera saa sita twachakire oo, Gochakera saa sita. egekogera abanto barache mapema because buna togokora korwa na abanene korwa togochi gocha omanyete nonye toraika ororo by saa sita nabo orache osiekerwe egeka. Tokorera abwo mwanche more goakera mbuya mono bono tiga ase ensemo yebwatoke Free Friday toranyegere ase nini torarusie ebirukunyo lakini chinsa echi twarachire ase fikio twaereire na mambia toumerane kamere bag Ase ogosiori ewaini. Na oyominto mombinya noakare gotengera abanto, nere tore komagwa no oyominto oyo culture, nere okare MC Obino. No egasi engiya agotokorera omwana ominto namwariganie. Ne chipastor chionsi pi ne chifather Mbuya sana nochikare. mbuya mono mwanche moria tumerane ase ensemo eria ebwatoke oyo mfiki onderi echarani Thank you. tena goika asone gusii mbuya sana mwanche moria tumerane Joshua kasi kwako. Thank you very much. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.